الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معزز حاضرین، قابل احترام mere dini báiyo, yián mac solodde Robiul Awwalor mac. Mac yiánor mazé Robiul Awwalor 12 tarikor mazé Sortaje Modina, Sorkare Du Jahan, Imamul Ambiya, Soyyidu Wulde Adam, Makki Madani Hácimi Muttalibi, Muhammad Arobi sallallahu alaihi wasallamor foidaic óiye. E Robiul Awwalor mac yiánor mazé bout beci manúic ókkole rusumat ar de hurafat ókkol anjam de. Bout beci bedaat ókkol gore huzur sallallahu alaihi wasallamor foidaicor uore. Huzur sallallahu alaihi wasallamor foidaicore Miladun Nobi hoó. Miladun Nobi hoiyére kúci mana. Ide Miladun Nobi. Id mani kúci. Ide Miladun Nobi mani nobi foida óiye de híyanor kúci. Zibá hás gorí Robiul Awwalor 12 tarikor mazé mana. Ide Miladun Nobir toiyari háfta córa 10 din agottú lóti goré. Kúsusan Berolobi hozorot ókkol zará asé, itará Ide Miladun Nobi ibáre cán cókotor sáñte, an banor sáñte mana. Beci hangamar sáñte mana. Háfta córa 10 din agottú lóti toiyari goré. Julus ókkol niyala. Garí loliyaré, bouthar loliyaré, fura céhere céhere, gañe gañe, elaka elaka das tará gúme. Cér fori fori uzor di di, uzor di diyóre. Aziya mosala híyanolla añí onorár muúntu házir óiyi de. Añárar Rohingya báiyaindór bútore uggúa báiye social mediar mazé, yáni WhatsApp gurupor mazé ekkán message diyé de hondilla. Hóde dórmo añárar íba hondilla dórmo. Berolobi ókkole Allar nobir foidaicor mazé engori kúci manar. Engori cán cókotor sáñte tará gúrafira gorér, cér acar forér, julus ókkol niyalar, tará dase mani mujlis ókkol gorér. Hóde añára Rohingya ókkol kiyólla en sukut, en nizam mari roiyí, cúp mari roiyí, añárattú gorá noforé niki? Hén hoiyaré WhatsApp gurupor mazé ekkán sual fec goijjé. Toh hotá híyanoré añí clear goríbolla, hotá híyanoré sáf goríbolla bóli házir óiyi de. Asolor mazé hotá óiye de, añárar híyan feçai faiya dórmo no. Ze dórmo, ze din, ze córiyot mozin añára soli aiyír, añárar bafdada ókkol soli aiyír, añárar aba o ajdad ókkol soli aiyír, 1400 bosór agottú lóti soliyóre aiyír. E din híyan, córiyot híyan feçai faiya din no. Añárar din yián, añárar córiyot yián tawaturor sáñte Allah pak tabaraka wa taalaye Jibril Aminor wasita loi aré huzur sallallahu alaihi wasallamor eçe foóñsaiye. Huzur sallallahu alaihi wasallamottún sahaba ekram ókkole loiye, sahaba ekram ókkolottún tabiin ókkole loiye, tabiin ókkolottún tobe tabiine loiye, hítara loiyóre tará age foóñsai diye tawaturor sáñte. Clear goríyore, sáf caffafor sáñte, foriskar goríyore din yiánoré, hurafat ar de rusumatottún sáf gorí, bedaat ókkolottún sáf gorí, gumrahittún sáf gorí, din yiánoré foriskar goríyore añára foijjonto foóñsai diye. Añárar din yiánor Buijjá thík asé. Añárar din yián bicí foriskar din. Miladun Nobi, Ide Miladun Nobi híba añára kiyólla no manaidde? Ide Miladun Nobi añára kiyólla manaiyum? Añára zedún cis mozin amol gorír, noóile Kuranot táa foribó, noóile hádisot táa foribó, noóile híyan ijmai ummotor zoriya sabit ówa foribó, noóile kiyase córi zoriya sabit ówa foribó. Baittar mazé onora buzíbolla, onora buzá fán gorí hoói. Añára ze cissán mozin amol gorír, cis yián Allar nobir zibonor mazé añárattú faa foribó, nobir zibonor mazé honó asé né saá foribó. Nobir zibonor mazé nái de óile, nobir baade 100 bosór foijjonto sahaba keram ókkol aiccíl. Sahaba keram ókkolor 100 bosóijja zindigir mazé adanattú adana, nirocottú niroc uggúa sahabar zindigir mazé honó amol yián faa zane saá foribó. Faa za de óile añára híyan mozin amol gorí. Kiyá hoilé, "أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم." Allar nobiye formaiye de, sahaba keram ókkol tarar mesal. Tuáñra ze honó uggúa sahabar etteba goijjó de óile tuáñra hedayet faiba. Hé hísabe adanattú adana uggúa sahabar zodi zindigir mazé zodi cis yián faidde óile añára híyan mozin amol gorí, añára gumra. Yar baade nobiye hoiyé de ki, "خير القرون قرني", sobse behétorin zomana mor zomana. "ثم الذين يلونهم", yar baade behétor zomana óilde zomana híba lói ziba baijjá zomana asé híba. "ثم الذين يلونهم", yar baade behétor zomana óilde híba lói ziba baijjá zomana asé híba. E tinnúa zomana Allar nobiye behétorin zomana hoiyé. Sahaba keram ókkolor zomana, tabiinor zomana, tobe tabiinor zomana. E tinnúa zomana óilde Allar nobiye behétor zomana hoiyé. E zomana ín nobir yare baijjá korib. Sahaba keram ókkol, aimmaye mujtahidin ókkol, héndilla aimmaye arba, hulafaye rashidin ókkol beggún e tin zomana yiánor bútore asé de. Hén óile sahaba keram ókkolor zindigir mazé zodi añára cis yián lon no fai de óile, tabiin ókkolor zindigir mazé asé né saiyum. Tabiin ókkolor zindigir mazé yó no fai de óile, tobe tabiinor zindigir mazé asé né saiyum. Sahaba keram ókkolor zomana baade tabiin ókkolor zomana. Tabiin ókkolor zomana baade tobe tabiin ókkolor zomana. Sahaba keram ókkolor zomana 100 bosór. Yar baade tabiin ókkolor zomana 100 bosór. Yar baade tobe tabiin ókkolor zomana 100 bosór. E 300 bosór, 300 bosóror tin sála zomana ínore Allar nobiye khairul qurun, behétorin zomana hoiyé. Eçe bútore asé né saiyum. Eçe bútore asé de óile añára goríyum, nái de óile añára no goríyum. Héndilla háyo, Ide Miladun Nobi hoiyére ziba Berelobi ókkole mana. Robiul Awalor 12 tarikor mazé Ide Miladun Nobir mana, Huzur sallallahu alaihi wasallam foida óiye de híyanor ki mana de? Kúci mana de. Ke hoó ekka tawajju do, zure di tará ki hoó? Ide Miladun Nobir mana, Allar nobi foida óiye de híyanor ki mana de? Kúci. Kúci mana de. Añára to guragara manúic, fura hádis to honó añára no zani. Zará fura hádis zainto, zará hádisor ekkuare gujja foijjonto foóñiccé, héndilla maincé hoiyé de ki, Huzur sallallahu alaihi wasallame nizor fura zindigir mazé tuáñra Ide Miladun Nobire manaiyó, en hoiyé de honó uggúa hádis Allar nobiye boyan goijjé de nái. Hén óile nái de óile, Allar nobiye zubane boyan goijjé de nái de óile, Allar nobiye amole goijjé de héndilla asé né sai ehá. Huzur sallallahu alaihi wasallam 40 bosóror mazé ki óiye? Nobi óiye. Nobi óiyore Allar nobiye 23 bosór foijjonto aiccé. 23 sála nobuwotor zindigi. Mokkar mazé 13 bosór, Modinar mazé ho bosór? 10 bosór. Te Allar nobiye 23 sála nobuwotor zindigir mazé honódin nobiye nizor Miladun Nobi manaiyé de, hén honó asé né añára nozor gorí sai. Tó zará elmo hádisor mazé ubur hásil goijjé, zará elmo hádisor mazé nobir fura zibon, zibonor babote malumat raké, zankari raké, hítara boyan gorédde hondilla, Huzur sallallahu alaihi wasallame nizor 23 sála zindigir mazé honódin Miladun Nobi manaiyé de hén nái. Hén óile hotá yián kiliyar ói giyé goi de, nobiye 23 sála zindigir mazé Miladun Nobi honódin manaibolla hoiyé de hén ó nái, Nobiye 23 sála zindigir mazé miladun nobi húde nize manaiyé dé eéno nái. Accá, thík asé. Uggúa hádisor mazé aiccé, عن العرباض بن سارية رضي الله عنه, hádis fori liyó thaim beci ói zargói. Añí hádisor motolob fán boyan gorí. Irbaz ibne Sariya roziyallahu anhu rewayot formadde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam añáráre eddin fojoror nomazor baade waz goijjé. Allar nobir waz bóle beci muasser waz accíl. Allar nobir waze sáhaba keram ókkolor dilor mazé beci asór goijjé. Ítarar dil bóle dhorai giyé goi, sukóttu bóle faní zari ói giyé goi. Allar nobiye hañde fán gorí waz goijjé ítarare. Te uggúa sáhabiye hoódde bóle, "Ya Rosulullah, aijja onor wazottún añárattún eén lagedde, ibá onor ahéri waz ódde lage. One añáráre ki cizor wosiyot goríba?" Te huzur sallallahu alaihi wasallam formadde, hoódde mui tuáñrare ek lomboror mazé wosiyot gorómodde, Allare dhoraibólla, hár halotor mazé, hár zagar mazé tuáñra Allare dhoraibólla wosiyot gorómor. Amiror hotáre fúnibolla wosiyot gorómor. Amiror hotáre fúniyóre manibólla tuáñrare wosiyot gorómor. Tuáñrar amir zodi hábci gulam óiye dé héen óile uggúa. Héen óile tó tuáñra amiror hotáre maniba, amiror hotáre fúniba, amiror hotáre maniba, yían óile mui tuáñrare wosiyot gorómor. Yar baade formadde Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, tuáñra bútore ze manúic mui baade mani zinda tákiba, tuáñra beci beci ektelaf ókkol dekíba. Beci beci ektelaf ókkol tuáñra dekíba. Toi tuáñra de asé mani, e din yíanor mazé tuáñra nuwa nuwa ham foida gorónottún tuáñra basiba. Din yíanor mazé tuáñra nuwa nuwa ham gorónottún tuáñra basiba. Kiyá hoilé zedún nuwa ham asé, ín óilde gumrahi. Mui baade tuáñra zará háyate táiba, toi tuáñra zodi zomana íba faiyé dé óile, agagura ektelaf, agagura zogora fasad, fitina fasad agagura. Endilla manúic ókkole dinor yíanor mazé nuwa nuwa ciz ókkol dahél gorér. En zodi faiyé dé óile, فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. Zomana híba tuáñra faiyé dé óile tuáñralla zoruri dé, tuáñra ek lomboror mazé mor sunnotore tuáñra mozbutir sáñte dóriba. Mani mor torikare tuáñra mozbutir sáñte dóriba. Yar baade mor hulufaye racedin ókkolor torikare mozbutir sáñte dóriba. Hádis ibár mazé Allar nobi ki hedayet diye añáráre? Ek lomboror mazé nobir torikare mozbutir sáñte dóribolla. Dui lomboror mazé hulufaye racedin ókkolor torikare. Hulufaye racedin, Siddik Akbor, Umor, Usman, Ali roziyallahu anhum. Itará sairgúa sáhaba, yar baade tabiin ókkolor bútore Umor bin Abdul Aziz rahmatullah alaih ibá. E fañssúa óilde añárar holifaye raced. Te yar baade hén óile zehón Allar nobi añáráre nobir torika de hulufaye racedin ókkolor torikare mozbutir sáñte dóitto hoiyé, hén óile añára Hozorot Abu Bokor Siddik roziyallahu taala anhur hélafotor zomanar uzu zai sai. Nobi mori baade Siddik Akbore 2 bosór ki goijjé? Hélafotor zimmadari ada goijjé. 2 bosóror mazé Robiul Awal hobar accíl? Duibar. Siddik Akbor roziyallahu taala anhu ye 2 bosór 12 Robiul Awal faiyé dé héçe honódin Ide Miladun Nobi manaiyé dé hén nái. Yar baade Hozorot Umor roziyallahu anhur zindigir mazé zai. Hozorot Umor roziyallahu anhu ye 10 bosór hélafotor zindigi guzaijjé. 10 bosór holifa boinné. Hozorot Umor roziyallahu taala anhu ye 10 bosór hélafotor zomanar mazé 10 motto 12 Robiul Awal faiyé. 10 bosóror mazé íbaye honódin Ide Miladun Nobi manaiyé dé hén nái. Hozorot Usman roziyallahu anhur zindigit zai. Hozorot Usman roziyallahu anhu ye 12 bosór holifa boinné íba. Íbaye 12 bosór holifar mazé Ide Miladun Nobi hobar faiyé, 12 Robiul Awal hobar faiyé, 12 bar faiyé. Íbaye 12 bosóror mazé Ide Miladun Nobi hoiyóre manaiyé dé bosórot hén nái. Yar baade Hozorot Ali roziyallahu anhur eçe zai. Hozorot Ali adde híbar fua Hasan dini zone miliyóre 6 bosór holifa boinné. Ítara 6 bosór hélafotor zomanar mazé Hozorot Ali ye Hozorot Hasan roziyallahu anhu íbaye yó 6 bosór ki faiyé? 12 Robiul Awal faiyé, 12 Robiul Awal 6 bosór faiyé dé eçe ebbaró Ide Miladun Nobi manaiyé dé hén nái. Umor bin Abdul Aziz rahmatullah alaih íbaye 2 bosór 4 mac ar kessú din íba holifa boinné. 2 bosóror mazé 12 Robiul Awal híbaye dui motto faiyé. Toi híbaye 1 bosóro Ide Miladun Nobi manaiyé dé hén nái. Yar baade aiyó, 30 bosór hélafotor zomana guzori baade Hozorot Amire Muawiya roziyallahu anhu ye 27 bosór foijjonto hókumot goijjé. Amire Muawiya roziyallahu anhu óilde uggwá boro dorjar sáhabi. Íbar 27 bosór hókumotor zomanar mazé íbaye 12 Robiul Awal hobar faiyé, 27 mottó, 27 mottó 12 Robiul Awal fai baade íbaye ek bosór Ide Miladunnobi manai de hé nai. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir zomanat aiyó. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi boc faiyé de 70 bosór. 15 bosóror mazé zodi baleg óiye de óile, 70 bosórottú 15 bosór zaire goi, ar táke ho bosór? 55 bosór. Íba baleg óiye de mot foijjonto ho bosór boc faiyé? 55 bosór. En óile 55 bosóijja zindigir mazé Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi honódin Miladunnobi manai de hén nai, íbaye manaibolla hoiyé de hén nai. Imam Malik rahmatullah alaihi becarom íbaye hé dur foijjonto hayat faiyé. Íbar zindigir mazé honódin Ide Miladunnobi manai de hén nai. Imam Shafi rahmatullah alaihi íbayo becarom dur hayat. Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullah alaihi íbayo e dur foijjonto hayat faiyé tokriban. Hasan Bosri rahmatullah alaihi, Said bin Musayyib rahmatullah alaihi, endilla Modinar fukahaye saba, hátta boro boro fokih accíl Modinar mazé. Itarar zindigir mazé honódin Ide Miladunnobi manai de hén nai. Accá, zará Berelwi hozorot ókkol asé, itará dawa goré de, añára Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihire mani, añára Hanafi mosolokore fulu gorí. Toi Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir zedún kitab ókkol asé, íbaye Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi 12,70,000 foijjonto bóle mosola niyalaiyé. Íbar edún mosolar bútore 12 Robiul Awalor mazé Ide Miladunnobi manaibolla hoiyé de Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi. Ar íbar honó cágirde manaibolla hoiyé de, hén hoóde bilkul nai. Hétolla añára Ide Miladunnobi hoóde cizim añára ki gorí de, no manai de. Héndilla manon nan bedaat. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé, "من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد." Ze honó uggwá maincé din iyanor mazé en ekkán ciz, en ekkán nuwa ciz ijad goríbo, ziyán din iyanor mazé nai, hoóde híyan hoóde mordud, híyanore kobul gorá no zaibo. Bedaat koi sogira nahi hai, bedaat hodin kobira guná. Bedaati goré de ítara bóle e hotáganor dawa gorí diya, hon hotáganor? Hojjotul Wadar mazé Allah taala Kuranor ayat nazil goijjé, "اليوم أكملت لكم دينكم." Adom aláihis salamottú cúru óiye de din híyan, e Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aziya tuáñr zomanar ahérir mazé aiyóre hoóde din iyanor hoóde mui mukammol gorí diyó. Allaye ki gorí diyé? Elan gorí diyé. Din iyanor dóla Allaye ki gorí diyé? Mukammol gorí diyé. Toi zará din iyanor mazé bóle nuwa nuwa ciz ókkol foida gorí, ítara bóle e hotáganor dawa goré de, hoóde din iyan adura, Allaye din iyanore furusar no goré, hétolla añára ciz iyanore din iyanor bútore golaire ki gorí dide, fura gorí dide, ítara bóle híyan dawa goré de. Hén óile ítara goiya ke Allarore komir ki lagadde, elzam lagadde. Allaye din iyanore fura no goré, añára aiyóre ki gorí dide, fura gorí dide. Zedún nuwa ham asé ín bedaat, كل محدثة بدعة, zedún nuwa ham asé ín bedaat. Nuwa ham kiyór bedaat de? Dinor mazé bedaat de, duniyar mazé no. Allar nobir zomanar mazé hawai jahaz no accíl, hawai jahaz bedaat no. Allar nobir zomanar mazé tren no accíl, tren bedaat no. Allar nobir zomanar mazé scooty, motorcycle no accíl, car no accíl, ín bedaat no. Kiyólla hín duniya, ín din no. Bedaat ki? Din Islamor mazé honó ekkán nuwa ciz golai don, iyanore ki hoó de? Bedaat hoó de. Allah pak tabaraka wa taala mora donorare, fura ummote muslima beggúnore bedaat hoó de ciz iyanor tú beci beci basibolla Allah beggúnore toufik enaayet gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.